Le cri de ma mère déchira la nuit parisienne comme un coup de tonnerre, Basile n'est pas un voleur. Clément. Il est perdu. Comme nous tous. Mais quand je vis mes chemises favorites, imprégnées de son parfum musqué, pliées dans son placard secret, mon cœur se brisa en un million d'éclats invisibles. Et là, dans l'ombre de notre appartement haussmannien, nos regards se croisèrent non comme des frères, mais comme deux âmes damnées attirées par le même abîme interdit. Paris. Cette ville des amours impossibles m'avait toujours semblé un refuge. J'étais Clément Moreau. 28 ans. Un graphiste freelance qui passait ses journées à esquisser des rêves sur un écran luminescent. Dans un atelier niché au cœur du Marais. Mes parents s'étaient séparés quand j'avais 10 ans, un divorce banal, teinté de regrets et de silence. Maman, Élodie, avait refait sa vie avec un homme doux. Un libraire nommé Henri, qui avait apporté dans notre foyer un fils unique, Basile. Mon demi-frère. 19 ans. Avec des yeux verts comme les feuilles du Luxembourg en automne. Et un sourire qui pouvait désarmer un cyclone. Au début, ce fut l'euphorie des retrouvailles forcées. Basile arriva de sa province normande. Un sac à dos usé sur l'épaule. Les cheveux en bataille et un air de chiot égaré. Salut. Frangin. Me lança-t-il ce premier soir, en serrant ma main un peu trop longtemps. Sa paume était chaude, presque fiévreuse. Et je sentis un frisson inexplicable me traverser. J'étais gai. Assumé depuis l'adolescence. Mais discret au Paris n'était pas toujours clément avec les cœurs qui battaient au rythme des pavés irréguliers. Basile. Lui. Dégageait une aura androgyne. Un mélange de vulnérabilité et de rébellion qui me rappelait mes propres luttes intérieures. Les vols commencèrent subtilement. D'abord, une montre héritée de mon père, disparue de ma table de nuit. Je fouillai l'appartement. Interrogeai la gouvernante qui venait 2 fois par semaine. Mais rien. Puis ce fut ma chemise préférée. Celle en lin bleu que j'avais portée à mon dernier rendez-vous galant avec un barista nommé Lucas. Elle réapparut pliée sur le canapé. Comme si de rien n'était. J'ai dû la déplacer par erreur. Marmonna Basile. Les joues rougissantes. Évitant mon regard. Je hochai la tête, ravalant ma frustration. Après tout, il était le petit nouveau. Le fragile. Les dîners familiaux devinrent des champs de mine. Maman, avec ses boucles rousses et son rire contagieux, insistait pour que nous soyons une vraie famille. Henri, les lunettes perchées sur le nez, hochait la tête en servant du vin rouge de Bordeaux. Basile a traversé tant de choses. Clément. Son vrai père. C'était un monstre. Laisse-lui du temps. Je hochais la tête à mon tour. Mais intérieurement, une tempête se levait. Basile me volait non seulement des objets, mais des bribes de moi-même. Une nuit, je le surpris dans ma chambre, fouillant mes tiroirs. Il portait mon pull oversize. Celui que j'avais acheté lors d'un voyage à New York, un clin d'œil à mes rêves américains de liberté. De nuit folle dans le village. Qu'est-ce que tu fous, lâchez-je. La voix tremblante. Il sursauta. Ses yeux verts s'écarquillant comme ceux d'un cerf aux abois. Rien. J'admire tes fringues. T'as un style. Frangin. Son ton était joueur. Mais il y avait une lueur plus profonde.
Une fin que je ne pouvais ignorer. Il s'approcha, et l'air entre nous crépita. T'es beau dedans. Les mots glissèrent comme du miel empoisonné. Je reculai. Le cœur battant. Était-ce de la curiosité fraternelle? Ou quelque chose de plus sombre? Plus tard. Seul dans mon lit. Je repensais à Lucas. À nos baisers volés sous les néons de Bastille. Mais l'image de Basile, enveloppée dans mon pull, s'imposa. Insistante. Interdite. Les semaines passèrent en un tourbillon de soupçons. Je commandai une serrure pour mon armoire, prétextant un vol dans le quartier. Maman fronça les sourcils, tu deviens parano. Mon chéri. Basile est de la famille maintenant. De la famille. Ces mots résonnaient comme un mantra. Un bouclier contre la vérité que je pressentais. Un soir, lors d'une fête au rez-de-chaussée, un anniversaire pour Henri. Je dansais avec un inconnu. Un Américain expatrié nommé Théo. Aux épaules larges et au rire franc. Ses mains sur mes hanches me ramenèrent à la vie. Loin des ombres de l'appartement. Mais quand je rentrais, ivre de vin et de désir, je trouvais ma porte entr'ouverte. Mes sous-vêtements, ceux en soie que Lucas m'avait offerts, avaient disparu. Et dans le couloir, Basile, assis par terre, les genoux contre la poitrine, murmurait « Pourquoi tu me hais déjà ?» Je m'agenouillai près de lui. L'odeur de mon propre linge sur sa peau. Je ne te hais pas. Mais arrête ça. C'est pas un jeu. Il leva les yeux. Et pour la première fois, je vis les larmes. J'ai rien à moi. Clément. Chez mon père. Il me battait pour un rien. Ici. Tes affaires? C'est comme si j'étais toi. Fort. Libre. Sa voix se brisa. Et sans réfléchir, je l'attirai contre moi. Un câlin fraternel. Me dis-je. Mais son corps contre le mien, mince et fiévreux, éveilla des échos que je n'osais nommer. Cette nuit-là, je ne dormis pas. Paris, avec ses lumières tamisées, semblait conspirer contre nous. Le lendemain, la découverte qui fit basculer tout, dans sa chambre. Caché sous son matelas. Non seulement mes objets volés, mais des photos de moi. Imprimées de mes réseaux sociaux. Moi riant au Louvre. Moi en tenue de sport sur les quais de Seine. Et une lettre inachevée, Clément. Si j'étais toi. Ou si tu étais moi. Mon estomac se noie. Ce n'était plus du vol, c'était une obsession. Je confrontai maman. L'épreuve en main. Elle pâlit. Puis se reprit, il est jeune. Perdu. Ne le juge pas. On va en parler ensemble. Ensemble. Toujours ensemble. Mais au fond de moi, je sentais la fissure s'élargir. Théo m'appela ce soir-là. Sa voix chaude traversant l'Atlantique en esprit. Viens à New York avec moi. Clément. Laisse Paris et ses fantômes. J'hésitais. Le regard perdu sur la tour Eiffel qui scintillait au loin. Basile frappa à ma porte. L'air penaud. Désolé pour tout. Laisse-moi me rattraper. Et contre toute raison.
Je dis oui. Nous sortîmes. Deux frères sous la lune parisienne. Ignorant que la nuit nous réservait ses premiers coups de poignard. La Seine coulait paresseusement sous le Pont-Neuf. Miroir d'argent sous les réverbères. Quand Basile et moi nous assîmes sur un banc. Une bouteille de cidre normand partagée entre nous. L'air automnal portait l'odeur des châtaignes grillées des marchands ambulants. Et pour un instant, Paris sembla nous pardonner nos secrets. Raconte-moi New York. Demanda-t-il soudain. Ses yeux verts pétillants. Je souris. Évoquant les gratte-ciel qui percent les nuages. Les bars underground où les cœurs battent au rythme du jazz. Les nuits où l'amour se trouve au coin d'une rue anonyme. Ça sonne comme la liberté. Murmura-t-il. Sa tête s'appuyant sur mon épaule. Un geste innocent. Ou pas? Mon pouce accéléra. Et je me redressai. Prétextant la fraîcheur. De retour à l'appartement. La tension persista. Les vols s'espacèrent. Mais les regards s'intensifièrent. Basile traînait dans mon atelier. Posant des questions sur mes dessins, des portraits d'hommes enlacés. Des silhouettes androgynes dansant sous la pluie. C'est toi. Ça? Demanda-t-il un jour. Pointant un croquis d'un couple s'embrassant au pied de la tour Eiffel. Je rougis. Balayant l'air d'un geste. Juste de l'imagination. Mais il insista. Ses doigts effleurant le papier. Presque mon bras. T'as de la chance. Clément. Moi. Je sais même pas ce que je ressens. Sa voix était un murmure. Chargé d'une vulnérabilité qui me désarmait. Je lui parlais alors de Lucas. De nos ruptures et retrouvailles. De la peur d'aimer quand le monde te juge. Il écouta. Immobile. Et pour la première fois. Je vis en lui non un voleur. Mais un miroir brisé de moi-même. Maman remarqua notre complicité naissante. Vous vous entendez bien. Enfin. S'exclama-t-elle lors d'un brunch dominical. Ses yeux brillants derrière ses lunettes de lecture. Henri. Plus réservé. Hocha la tête, Basile a besoin d'un modèle. Clément. Sois patient. Patient. Le mot me rongeait. Car la patience avait un prix, une bague en argent. Cadeau de Théo lors de notre dernière nuit. Disparu à son tour. Je fouillais sa chambre en son absence. Le cœur serré. Sous son oreiller. La bague. Et à côté. Un journal intime. Les pages étaient noircies d'une écriture fiévreuse, Clément Sambon. Comme la liberté que je n'ai jamais eue. Si je pouvais être lui. Toucher ce qu'il touche. Mon souffle se coupa. Ce n'était pas de la jalousie, c'était du désir. Interdit. Viscéral. Je confrontai Basile ce soir-là. Dans la cuisine éclairée par une ampoule nue. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça? Lâchez-je. Agitant le journal. Il blêmit. Recula contre l'évier. C'est rien. Des conneries d'ado. Mais ses yeux trahissaient la panique. T'es gay. Hein? Comme moi. Les mots tombèrent comme une sentence. Je restai figé. Quoi? Il rit. Un rire amer. Ne fais pas l'innocent. Je t'ai vu avec ce type. Théo. Et tes dessins. La révélation me frappa comme un Vendée.
Basile. Gai lui aussi. Caché derrière ses vols comme derrière un masque. Pourquoi moi? Pourquoi mes affaires, demandai-je. La voix rauque. Il s'approcha. Trop près. Parce que t'es parfait. Et que je te veux. Pas comme un frère. Le silence qui suivit fut assourdissant. Ses lèvres frôlèrent les miennes. Un instant suspendu dans le temps. Chargé d'électricité. Je le repoussai. Le cœur en vrac. On ne peut pas. C'est mal. Il recula. Les larmes coulant. Mal? C'est la vie qui est mal. Clément. Il s'enfuit dans sa chambre. Claquant la porte. Je passai la nuit à marcher le long des boulevards. Les lumières de Montmartre dansant comme des feux follets moqueurs. Étaient-ce de l'amour? Ou une illusion née de la solitude? Théo m'envoya un message, je pars pour Brooklyn demain. Rejoins-moi. La tentation était grande. Mais Paris, avec ses fantômes, me retenait prisonnier. Le lendemain, la famille se réunit pour un dîner tendu. Maman avait cuisiné un coq au vin. Son plat signature. Mais l'atmosphère était lourde. Basile évitait mon regard, picorant son assiette. Puis, comme si de rien n'était, il glissa la bague sur la table. Je l'ai empruntée. Désolé. Maman sursauta. Emprunté? Clément? Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Je déballai tout au les vols. Le journal. La confession. Le silence tomba. Puis Henri explosa, c'est ridicule. Basile est traumatisé. Il a besoin d'aide. Pas d'accusation. Maman pleura, mon pauvre garçon. Clément? Tu exagères. Il t'aime. C'est tout. Aimer. Le mot résonna. Empoisonné. Je quittai la table. Le goût amer du vin dans la gorge. Dans ma chambre. Un appel de Théo, j'attends ton avion. Mais au lieu de réserver. J'ouvris mon ordinateur et écrivis une lettre à Basile. On doit parler. Vraiment. Pas de réponse. Les jours suivants furent un brouillard de travail et de regrets. Je croisai Basile dans les couloirs. Nos corps se frôlant comme des aimants maudits. Une nuit. Il glissa un mot sous ma porte, rendez-vous au Pont des Arts. Minuit. J'y allai. Le cœur battant. La lune se reflétait dans l'eau. Et Basile était là. Silhouette solitaire contre les cadenas d'amour rouillés. Je pars. Clément. Maman m'a trouvé une clinique en Normandie. Pour arranger ça. Sa voix tremblait. Je m'approchai, luttant contre l'envie de le serrer. Et nous, demandai-je. Il sourit tristement. Il n'y a pas de nous. Juste deux âmes perdues. Mais quand ses doigts effleurèrent les miens, le monde bascula. Un baiser. Volé. Désespéré. Sous les étoiles indifférentes de Paris. Le baiser fut un feu d'artifice et une tempête à la fois. Les lèvres de Basile, douces et salées de larmes, pressées contre les miennes sur le Pont des Arts, effacèrent les frontières entre fraternité et désir. Mes mains glissèrent dans ses cheveux clairs, tirant légèrement,
Comme pour ancrer ce moment dans la réalité. Paris. Témoin muet. Scintilla de ses lumières. La scène murmurant des secrets anciens. On ne devrait pas. Alté-je en m'écartant. Mais mon corps trahissait mes mots. Collé au sien. Basile rit doucement. Un son brisé, depuis quand on fait ce qu'on devrait. Nous rentrâmes en silence. Nos pas synchronisés sur les pavés humides. Dans l'appartement endormi. Nous nous faufilâmes dans ma chambre. La porte close comme un serment. Les vêtements tombèrent en cascade, ma chemise qu'il avait volée un jour. Son t-shirt trop grand. Nu. Vulnérable. Nous nous explorâmes avec une urgence fiévreuse. Comme si le temps nous rattrapait déjà. Ses mains sur ma peau étaient timides au début. Puis avides. Traçant des cartes invisibles de ce qu'il avait toujours désiré en secret. T'es plus beau que dans mes rêves. Murmura-t-il contre mon cou. Et je me perdis en lui. Oubliant les interdits. Les familles. Les mondes extérieurs. Le matin apporta la culpabilité. Froide comme la brume automnale. Basile s'habilla en hâte. Évitant mon regard. C'était une erreur. Les mots me transpercèrent. Une erreur, répétai-je. La voix rauque. Il hocha la tête. Les yeux baissés. Maman part ce soir pour la clinique. Je dois y aller. Oubliez tout ça. Oubliez. Comme si on pouvait effacer un volcan une fois éveillé. Je le laissai partir. Le cœur en lambeaux. Et passer la journée à errer dans le marais. Croisant des couples main dans la main qui me narguaient de leur normalité. Théo atterrit à Orly l'après-midi même. Son sourire américain illuminant l'aéroport comme un rayon de soleil. T'as l'air d'un fantôme. Beau gosse. Taquina-t-il en m'embrassant sur la joue. Nous marchâmes le long des Champs-Élysées. Parlant de tout et de rien, ses projets de galerie à Brooklyn. Mes dessins inachevés. Mais sous la surface. Le courant était trouble. Ce soir-là. Dans un hôtel près de l'opéra. Nous fîmes l'amour. Passionné mais distant. Théo sentit mon absence. C'est qui? Lui? Demanda-t-il après. Allumer une cigarette malgré l'interdiction. Je lui racontai tout haut les vols. La confession. Le baiser. Il s'assit. Abasourdi. Ton frère? Mec? C'est du lourd. Tu mérites mieux que ce merdier. Il avait raison. Mais le cœur n'écoute pas la raison. Basile partit pour la Normandie le lendemain. Un au revoir laconique par texto, prends soin de toi. Maman m'appela. La voix chevrotante, il va s'en sortir. Clément. Merci de l'avoir supporté. Supporté. Le mot me brûla. Théo et moi passâmes une semaine idyllique, dîner aux chandelles dans des bistrots cachés. Promenade nocturne sous la pluie fine. Rire qui chassait les ombres. Il me parla de son ex. Un artiste tourmenté qui l'avait brisé. Et je vis en lui un refuge. Viens à New York. Insista-t-il. On recommence à zéro. Mais le doute s'insinua. Une nuit. Seul dans l'hôtel pendant que Théo dormait. Je fouillai mon téléphone et trouvai un message effacé de Basile, une photo de nous deux. Enlacés sur le pont. Avec la légende, mon secret éternel. Mon estomac se noie. Était-ce de l'amour? Ou une chaîne? Je supprimai l'image.
Mais elle s'imprima dans mon esprit. Théo partit pour l'aéroport, m'embrassant profondément. Appelle-moi quand t'es prêt. Je hochai la tête. Mais au fond, je n'étais prêt à rien. De retour à l'appartement. Le vide était palpable. Maman avait laissé un mot, Henri et moi partons en week-end. Reviens quand tu veux. J'irai dans les pièces. Ramassant les traces de Basile, un cheveu clair sur l'oreiller. Une odeur persistante dans la salle de bain. Puis, le coup de fil qui fit tout basculer, la clinique. Monsieur Moreau, votre frère a fait une tentative. Il est stable. Mais il demande après vous. Le monde s'effondra. Je sautai dans un train pour Caen. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Normandie, avec ses falaises battues par les vents, m'accueillit comme un juge impitoyable. À l'hôpital. Basile était pâle. Branché à des machines qui bipaient comme des reproches. Idiot, murmurai-je en prenant sa main. Il ouvrit les yeux. Un sourire faible. T'es venu. Les mots suivants furent un torrent, la clinique trop stricte. Les thérapies qui le forçaient à guérir de ce qu'il était. La solitude qui l'avait submergé. C'est toi que je voulais. Clément. Pas comme frère. Jamais. Je serrai sa main plus fort, luttant contre les larmes. Et maintenant, demandai-je. Il haussa les épaules. Je sais pas. Mais sans toi, je suis rien. Je restai 2 jours, dormant sur une chaise inconfortable, écoutant ses confessions nocturnes. Il parla de son père biologique, un homme violent qu'il avait rejeté pour ses penchants, des amours fugaces en province masqués par la honte. Moi, je lui parlais de Théo, de la tentation de fuir à New York, mais aussi de la peur d'abandonner ce qui nous liait. On est maudit, rit-il amèrement. Ou béni. Le 3e jour, la famille arriva, maman en pleurs. Henri stoïque. Ils m'attirèrent à l'écart. C'est ta faute, Clément? Siffla maman. Tes histoires avec cet Américain. Ça l'a perturbé. Je reculai. Stupéfait. Ma faute? Il vole? Il souffre? Et c'est moi le coupable? Henri intervint. La voix basse, Basile nous a tout dit. Vos moments. C'est dégoûtant. Tu corromps mon fils. Corromps. Le mot me gifla. Maman hocha la tête, on va le ramener à la maison. Toi. Pars. Avec ton Théo. On ne veut plus de scandale. Scandale. Pour eux. Notre amour naissant n'était qu'une tache sur le tableau familial. Je quittai l'hôpital sans un mot. Le train de retour à Paris filant comme un cauchemar. Théo m'attendait avec un billet d'avion. C'est le moment? Dit-il. Mais en montant dans le taxi pour Roissy, je sus que j'avais laissé une partie de moi en Normandie. New York m'accueillit avec son chaos bienveillant, taxi jaune klaxonnant dans les rues encombrées. Skyline dentelé contre un ciel d'acier. Odeur de pretzel chaud mêlée à l'asphalte humide. Théo m'installa dans son loft de Brooklyn. Un espace ouvert aux murs de briques et aux fenêtres donnant sur l'East River. Bienvenue chez toi, murmura-t-il en m'embrassant.
Et pendant une semaine. Je crus y croire. Nous travaillions côte à côte, lui à ses toiles abstraites. Moi à mes designs digitaux. Partageant des cafés noirs et des nuits passionnées. New York. Avec son énergie brute. Me rappela pourquoi j'avais toujours rêvé d'Amérique, ici. L'amour gay n'était pas un chuchotement, mais un cri assumé. Pourtant, les ombres de Paris me poursuivaient. Un appel de maman. Laconique, Basile va mieux. Ne recontactez pas. Je raccrochai. Le poing serré. Et composai le numéro de la clinique. Une infirmière répondit, il refuse les visites. Surtout la vôtre. Mon cœur se serra. Était-ce de la honte? Ou de la protection? Théo remarqua mon humeur. Appelle-le. Clément. Sinon. Ça te bouffera. J'hésitais. Puis envoyer un texto, je pense à toi. Pas de regret. La réponse arriva des heures plus tard, un simple « moi aussi ». Mais c'est fini. Fini. Comme un chapitre clos. Mais les pages tournaient encore. Les mois s'écoulèrent en un rythme effréné. Mon atelier virtuel prospéra, je signai un contrat avec une marque de mode queer. Dessinant des collections inspirées des rues de Paris au cadenas brisé. Pont suspendu. Théo et moi devînmes un couple envié, dîner à Manhattan. Week-end à Fire Island. Rire qui effaçait les cicatrices. Mais la nuit. Seul. Je rêvais de Basile, ses yeux verts implorants. Son corps contre le mien sous la lune. Une trahison? Peut-être. Théo le devina un soir. Après une dispute futile sur un voyage annulé. C'est lui. Ton frère. Je niais. Mais les larmes trahirent. C'est pas un frère? Clément. C'est un fantôme. Laisse-le partir. La trahison vint de là où je ne l'attendais pas, un email de maman. Des mois plus tard. Basile est rentré. Il a quelqu'un. Une fille. De la clinique. Il se marie. Une fille. Le mot me frappa comme un poignard. Je visualisais Basile. Forcé dans un rôle qui n'était pas le sien. Un masque pour plaire à la famille. Théo me trouva effondré sur le sol du loft. Va le voir. Affronte ça. Contre son conseil, ne te perds pas pour lui. Je réservai un vol pour Paris. New York. Avec ses promesses. S'effaça derrière les nuages. L'aéroport Charles de Gaulle était un tourbillon de retrouvailles et d'adieux. Je hélai un taxi. Direction le Marais. Le cœur cognant. L'appartement haussmannien n'avait pas changé, moulure crème. Parquet ciré. Odeur de lavande de maman. Elle ouvrit la porte. Surprise. Puis froide. Qu'est-ce que tu fais là? Basile était dans le salon. Assis près d'une jeune femme aux cheveux châtains et Élise. La fiancée. Il blêmit en me voyant. Clément. Élise se leva. Mal à l'aise. Je vais attendre dehors. Une fois seul. Le silence fut un mur. Une fille, lâchait je. La voix tremblante. Maman intervint, c'est ce qu'il faut. Clément. Pour la famille. Pour l'avenir. Henri hocha la tête, T.
Influence l'ont presque détruit. Laisse-le tranquille. Influence. Le mot me révulsa. Basile se leva. Les poings serrés. C'est pas ça. J'essaie juste de vivre. Sans toi. C'est plus simple. Plus simple. Comme si notre nuit avait été un fardeau. La colère monta. Irrationnelle. Tu m'as volé. Basile. Pas juste des affaires en mon âme. Et maintenant? Tu joues le straight pour eux? Il craqua. Les larmes coulant. Et toi? T'es heureux à New York. Avec ton Américain? T'as fui. Maman hurla, sortez. Tous les deux. Vous détruisez tout. Henri la calma. Mais le mal était fait. Élise revint. Élise partit prétextant un malentendu. Basile me suivit dans la rue. Sous une pluie battante. Attends, cria-t-il. Nous courûmes jusqu'au pont des Arts. Nos vêtements collants à la peau. Le monde flou. Là. Essoufflé. Il m'attrapa le bras. Je mens à tout le monde. Élise sait. Pour nous. C'est une couverture. Mais toi. Tu m'as brisé en partant. Ces mots étaient un aveu. Un appel. Je l'attirai contre moi. Nos lèvres se trouvant à nouveau. Sous l'averse. Indifférente aux passants. La famille apprit tout le lendemain. Un appel furieux de maman, tu l'as séduit à nouveau. Monstre. Henri ajouta, on coupe les ponts. Basile reste avec nous. Toi. Disparaît. Réaction. La trahison ultime, choisir le mensonge familial contre la vérité de nos cœurs. Basile m'envoya un message, il me garde prisonnier. Aide-moi. Je réservais 2 billets pour New York. La fuite. Encore. Mais cette fois. Pour sauver. Le vol pour New York fut un purgatoire suspendu. Basile. Assis à côté de moi. Serrait ma main comme un talisman. Ses yeux verts fixés sur le hublot où les nuages filaient comme des regrets. Et si on se plante, murmura-t-il quand les lumières de Manhattan apparurent. Je souris. Malgré la tempête intérieure. On s'est déjà planté. Là. On recommence. Théo nous attendait à l'aéroport. Son visage un mélange de surprise et de résignation. T'as ramené un fantôme. Dit-il en serrant la main de Basile. Pas de reproche, juste une bière partagée dans un bar d'aéroport. Où Théo raconta ses propres échecs familiaux à un coming out rejeté dans le Midwest américain. La famille. C'est ce qu'on choisit. Pas ce qu'on subit. Le loft de Brooklyn devint notre sanctuaire précaire. Théo. Généreux. Offrit le canapé à Basile tandis que je dormais avec lui. Nos corps enlacés dans un silence complice. Les nuits étaient tendues, Basile hurlait dans ses rêves. Hanté par les voix de maman et Henri. Ils disent que je suis maudit. Confiait-il au matin. Les cernes creusées. Je l'emmenais alors marcher le long du Brooklyn Bridge. Où les cadenas new-yorkais, clin d'œil ironique à Paris, scintillaient sous le soleil couchant. T'es pas maudit. T'es libre. Petit à petit. Il s'ouvrit, inscription à des ateliers d'art queer. Premier flirt timide dans des cafés de Williamsburg. Moi. Je dessinais frénétiquement nos portraits enlacés.
Un pont entre Paris et New York. Mais la famille ne lâcha pas. Des emails venimeux de maman, revient. Basile. Clément t'empoisonne. On pardonne tout si tu oublies. Henri joignit une photo d'Élise. L'air triste, elle t'attend. Basile déchira l'impression. Les larmes coulant. Il préfère un mensonge à moi. La trahison culmina lors d'un appel vidéo imposé. Maman? Le visage ravagé. Supplia, c'est pas toi. Ce garçon que tu es devenu. Reviens. Et tout sera comme avant. Basile. La voix ferme pour la première fois. Répondit, avant. J'étais mort. Avec Clément. Je vis. Adieu. Il raccrocha. Et nous pleurâmes ensemble. Un baume sur les plaies ouvertes. Théo partit un mois plus tard. Pour un projet à Los Angeles. Vous deux. C'est votre histoire maintenant. Dit-il en m'embrassant une dernière fois. Pas de drame, juste une amitié forgée dans le feu. Seul. Basile et moi plongeâmes dans l'intimité. Nos nuits devinrent des symphonies de peau et de murmures. Explorant les contours de cet amour hybride pas fraternel. Pas tout à fait romantique. Mais profondément humain. Il apprit à dessiner. Copiant mes traits avec une maladresse touchante. T'es mon muse. Plaisanta Théil. Et je ris. Le cœur léger. Le chaos trao survint un soir d'hiver. Quand un colis arriva, mes affaires restantes de Paris. Envoyées par maman sans un mot. Au fond. Une lettre, nous t'avons perdu. Mais peut-être que c'est mieux. Basile la lut. Blêmit. Puis la brûla dans l'évier. Ils nous ont trahis. Mais on ça. Nous. Ce soir-là. Nous montâmes au rooftop du loft. La ville étalée comme un tapis de diamants. Je t'aime. Clément. Pas comme un frère. Comme un homme. Ces mots étaient un vœu. Nous nous embrassâmes sous les étoiles new-yorkaises. La pluie fine ou écho de Paris nous enveloppant. Le printemps apporta la guérison. Basile exposa ses premiers dessins dans une galerie queer de Chelsea. Des toiles sombres de frères enlacés dans l'ombre. Les critiques parlèrent d'une humanité brute. D'un amour qui défie les chaînes. Maman nous écrivit enfin. Un mot timide, je lis les journaux. Fier de vous. Ouvrez la porte un jour? Nous hésitâmes. Puis répondîmes, quand vous nous verrez vraiment. Pas de happy end hollywoodien. Mais une paix humaine. Forgée dans le feu de la trahison. Aujourd'hui. Brooklyn pulse autour de nous. Basile rit plus fort. Dessine avec audace, je crée sans chaîne. Notre amour. Né des vols et des ombres. Est un pont entre deux mondes, Paris des regrets. New York des possibles. Et sous les lumières de la ville qui ne dort jamais. Nous savons, la famille n'est pas du sang. Mais des cœurs qui choisissent de battre ensemble.